Сэтысянь сикт вылад видзӧд, шуа на: мед олас ӧдъя коми пывсян, мед олас чӧскыд юкмӧс ва. Мед олас кӧмтӧг тальӧм ордым, мед олас ельдӧг петан рас, мед олас мамӧ, и мед гортын ме войшӧр войӧ вӧлі ас. Мед олас лайков ю дор нӧрыс, кӧн бара содӧ керка лыд. Мед олас томулов и пӧрысь, мед олас югыд биа рыт. Мед олас сиктсалӧн быд колӧм, и вежныс кар вылӧ оз пет. Мед олас мортӧс лэптан олӧм, и чужан сиктӧй олас мед. Бур лун, пыдди пуктана велӧдысьяс, дона ёртъяс, конкурсӧ пырӧдчысьяс да гӧсьтъяс. Гажа тувсовъя лунъясӧ нимкодь аддзыны тіянӧс республика тшупӧда «Коми велӧдысь» конкурс вылын. Корам ставнытӧ сувтны, юргӧны Россия Федерациялӧн да Коми Республикалӧн кыпъяс. Коми Республикаса национальнӧй политика министерство отсӧгӧн, наука да том йӧз политика министерство Коми Республикаса образование сӧвмӧдан институткӧд ӧтвылысь сизимӧдысь котыртӧны да нуӧдӧны тӧдчана да ставнымлы колана мероприятие. «Медся бур коми велӧдысь» ним шедӧдан республиканскӧй конкурс. Сизим воӧн конкурсӧ пырӧдчис 196 велӧдысь. На пиысь 73-ыс вуджисны очнӧй тшупӧдӧ. Ӧкмыс морт — республикаса конкурсын вермысьяс, бура петкӧдчисны федерация тшупӧдын, лоины призёръясӧн либӧ номинацияын вермысьясӧн. Эскам, мый таво миян конкурсантъяс колана ногӧн петкӧдчасны чужан кыв велӧдысьяслӧн ставроссияса мастер-классын. нашей России, когда на сентябрьском ветру в малиновой краске осенник роняет листву поутру. Спросите у туч поднебесных, у жёлтых созревших полей, что может быть лучше России, родимой отчизны моей? Что может быть лучше России, когда в январе по ночам над белой равниною зимней озябшие звёзды молчат? Спросите об этом у дома, где мать ждёт всегда сыновей. Что может быть лучше России, судьбы и надежды моей? Спросите об этом у дома, где мать ждёт всегда сыновей. Что может быть лучше России, судьбы и надежды моей? Конкурслӧн медводдза тшупӧдӧ пырӧдчис 17 велӧдысь да кагульнича 10 кар-районысь. На пиысь лои бӧрйӧма сизимӧс. Корам найӧс сцена вылӧ. Витошкина Анастасия Егоровна, Изьваса мӧдӧд номера детсадысь воспитатель. Нехорошева Людмила Владимировна, Выльгорт сиктса медводдза номера школаын коми кыв велӧдысь. Сиверегина Надежда Михайловна, Пажга сиктса детсадысь воспитатель. Соловьёва Нина Михайловна, Пажга сиктса детсадысь воспитатель. Старцева Татьяна Николаевна, Спас-Поруб сиктса школаын коми кыв велӧдысь. Тарабукина Надежда Степановна, Керчомъя сиктса ичӧт класса челядьӧс велӧдысь. И Тарабукина Светлана Михайловна, Коми национальнӧй гимназияын ичӧт класса челядьӧс велӧдысь. Бур традиция серти, быд конкурсантлы козьналам статуэтка, конкурслысь символ. Вай нӧшта ӧтчыдысь чолӧмалам велӧдысьясӧс да корам прӧйдитны залӧ. Конкурсантъясӧс талун локтісны чолӧмавны пыдди пуктана йӧз. Медводз кыв сетам образование министрлы Наталья Владимировна Якимовалы. Предоставляем слово министру образования, науки и молодёжной политики Республики Коми Наталье Владимировне Якимовой. Бур лун. Приветствую всех участников этого уникального мероприятия. Вы знаете, я очень люблю апрель, потому что апрель в нашей республике, он идёт под девизом учителя. Учителя, воспитателя. Именно в апреле у нас чередой проходят все конкурсы профессионального мастерства. Вот буквально только в пятницу мы закрывали конкурс «Учитель года России», республиканский этап. И вот уже сегодня начинается следующий уникальный конкурс Коми велӧдысь. Почему уникальный? Потому что редкие субъекты проводят такое конкурсное мероприятие. Хотя есть федеральный этап, и как раз наши участники ежегодно одерживают победы на федеральном этапе конкурса «Учитель родных языков». Дорогие коллеги, я в первую очередь обращаюсь к участницам, к девушкам. Я благодарю вас за мужество и за смелость, потому что любое конкурсное мероприятие — это очень сложно. И надо набраться решимости, оценить свои возможности и выступить. Но вы уже лауреаты, поскольку вы прошли заочный этап и уже будете проходить очные испытания. Дорогие друзья, я вам напоминаю, что именно с 2019 года этот конкурс стал несколько иным. Он нисколько не уступает конкурсу «Учитель года» и «Воспитатель года», поскольку включает в себя открытые занятия. Я думаю, что все педагоги согласятся, что учитель может себя раскрыть исключительно в учебном процессе, давая урок либо давая занятие. И вот именно с 19 года конкурс пополнился этим мероприятием. Уверена, уважаемые участницы, что вы справитесь с волнением. Три дня пролетят незаметно, и уже 14 числа мы будем подводить итоги. Вас оценивает высокопрофессиональное жюри под руководством Марии Вячеславовны Кузьбожевой. На самом деле им сложнее, чем вам, потому что миссия у них такая ответственная. Уверена, что они справятся, они с большим опытом и стажем. Все 7 лет они с нами в этом конкурсе. Поэтому, дорогие участницы, ничего не бойтесь, оптимизма и, самое главное, получите удовольствие от процесса, от конкурса, от каждого мероприятия. Слушайте внимательно друг друга. Иногда мы делимся таким опытом, который можно транслировать дальше. Ну что ж, успеха, удачи, пусть всё у вас получится. Аттьӧ Наталья Владимировналы бур кывъясысь. Уна сикас этнос да культура костын йитӧдъяс сӧвмӧдӧмын, Коми Республикаын олысь войтырлысь культураяссӧ видзӧмын ыджыд удж нуӧдӧ Коми Республикаса национальнӧй политика министерство. Кыв сетам Коми Республикаса национальнӧй политика министрлы Роман Вениаминович Носковлы. Слово предоставляется министру национальной политики Республики Коми Роману Вениаминовичу Носкову. Бур лун ставныдлы, пыдди пуктана пырысьяс, гӧсьтъяслы ставлы, жюрилы пыдди пуктана. Зэв нимкодь, дерт, бара ёртасян керкаын талун паныдасьны сизимӧд конкурс вылын «Коми велӧдысь». Нимкодь зэв, мыйысь тані чукӧртчӧны ставныс, коді коми кыв велӧдігӧныс кутшӧмкӧ ассьыныс пыртӧны пай коми кыв сӧвмӧдӧмӧ. Мийӧ, дерт, министерствосянь и отсасим, и пыр отсалны кутам, мый татшӧм конкурс только паськалас, и ме кута лача, мый талун выль нимъяс ті аддзанныд, выльторъяс тӧдмаланныд. Сідзкӧ, сиа ставлы кыпыд удж, выль тӧдмасьӧмъяс, мед ставсӧ, мый ті тӧданныд и кужанныд, верминныд петкӧдлыны. Аттьӧ ставныдлы тіян уджысь. Аттьӧалам Роман Вениаминовичӧс шоныд кывъясысь, мича коми сёрниысь. Окотапырысь тӧдчӧдам, мый миян Коми муын пыр вӧліны сэтшӧм йӧз, кодъяс уна вӧчисны и пыр на вӧчӧны коми кыв да коми культура видзӧм да сӧвмӧдӧм могысь. На лыдын общественнӧй сӧветса председательӧс вежысь Валерий Петрович Марков. Валерий Петрович ыстӧ миянлы чолӧмалана кывъяс. Кывзам. Челядь видзысьяс, найӧ, кодъяс миян сетӧны медводдза воськовъяс коми кыв велӧдӧмын. Кыв, коді олӧ миян асланым муын. Зэв бур, мый тайӧ конкурсыс коми кыв велӧдысьяс пӧвстын оз нин сӧмын ӧтка воӧ мун, скӧрӧ нин воас 10 во. И бур, мый век миян выйым йӧз, кодъяс кӧсйӧны и вермасны петкӧдлыны ассьыныс кужанлунсӧ, вермасны юксьыны сійӧ босьтӧмъяснас, мый эм наяслӧн асланыс уджын. И тайӧ конкурсыс ведь абу сӧмын сійӧ, мый петкӧдлыны, мый тэ кужан. А конкурсыс тайӧ юксьыны ӧта-мӧдкӧд асланым кужанлунъясын. Медым мукӧдъяс тоже вермисны медся бурторсӧ босьтны тіянлысь. И ті верминныд босьтны медся бурторсӧ мукӧдъяслысь, кодъяс пырисны тайӧ конкурсас. Конечно, жаль, мый миян сӧмын нывбабаяс, кӧн нӧ эськӧ мужичӧйясыс, кодъяс коми кывсӧ велӧдӧны бы. Эмӧсь на республикаын, но мыйкӧ ёна, наверно, полӧны нывбабаяс серти. Ме кӧсъя сины тіянлы ставлы став бурсӧ тайӧ конкурсын. Мед тіян ставыс артмис, мед ті кужинныд петкӧдлыны бур ногсянь ассьыныд кужанлуннытӧ. И, конечно же, тіян ставныдлы зэв ыджыд аттьӧ, мый ті вӧчанныд тайӧ миян том войтырыслы, медым найӧс да бурджыка вермисны тӧдны, гӧгӧрвоны миянлысь коми кывсӧ. Аттьӧалам Валерий Петровичӧс конкурсантъясӧс ышӧдӧмысь, чолӧмалана кывъяс висьталӧмысь. Витӧдысь нин «Коми велӧдысь» конкурс мунӧ Коми Республикаса войтырлӧн ёртасян керкаын. Кыв сетам ёртасян керкаын директорлы, Коми общественнӧй палатаӧн веськӧдлысьлы, Коми войтыр котырӧн веськӧдлысьӧс вежысьлы Григорий Фёдорович Хатанзейскийлы. Слово предоставляется директору Дома дружбы народов, председателю Общественной палаты Республики Коми, заместителю председателя межрегионального общественного движения «Коми войтыр» Григорию Фёдоровичу Хатанзейскому. Бур лун, дона ёртъяс, зэв нимкодь аддзыны тіянӧс тані, ёртасян керкаын, кыдзи пасйисны нин витӧдысь. Кыдзи пасйис Наталья Владимировна, оз быд на регион вермы ошйысьны сійӧн, мый налӧн котыртчӧ чужан кывлӧн, чужан кыв медбур велӧдысьяслӧн конкурс. И тайӧ зэв нимкодь. Миян эм мыйӧн ошйысьыштны та боксянь, да. Аттьӧ, дерт жӧ, такӧд йитӧдын ставлы, коді котыртіс тайӧ конкурссӧ, коді пырӧдчӧ тайӧ конкурсас. Аттьӧ миян конкурсантъяслы, да. Сы вӧсна мый ті лӧньӧдінныд, кыдзкӧ кусӧдінныд ас пытшканыд полӧмтӧд да пырӧдчинныд тайӧ конкурсас. Ті, дерт жӧ, вермысьяс нин талун кежлӧ, но талун бӧръясны медбур велӧдысьсӧ. Аттьӧ ме кӧсъя шуны велӧдысьяслы сыысь, мый найӧ пуктӧны зэв ыджыд тӧдчана пай коми кыв видзӧм сӧвмӧдӧмын. Чужан кывныд — сійӧ медся ыджыд донъявны позьтӧм озырлун. И ті вӧчанныд ставсӧ, сетанныд лов сьӧлӧмтӧ, медым тайӧ озырлунсӧ пестыны, видзны, чӧжны, ёнмӧдны. Но талун ми пасъям на нӧшта ыджыд гаж, космонавтика лун, и такӧд йитӧдын ме кӧсъя сины сӧмын конкурсантъяслы сӧмын ӧтитор. Водзланьӧ, вывланьӧ. Сӧвмӧй. Ыджыд вермӧмъяс. Мед нимкодьмӧданныд миянӧс водзӧ ыджыд шедӧдӧмъясӧн. Аттьӧ. Аттьӧ Григорий Фёдоровичлы миянлы отсасьӧмысь. Дасьтысьны конкурс кежлӧ да пырӧдчыны конкурсӧ — тайӧ абу кокни удж. Но абу кокниджык кывкутӧмӧн да быд боксянь ставсӧ тӧд вылын кутӧмӧн донъявны конкурсантъясӧс. Окотапырысь тӧдмӧдам жюрикӧд. Коми АССР-са нимӧдана велӧдысь, жюриӧн веськӧдлысь Мария Вячеславовна Кузьбожева. Народнӧй просвещениеса отличник, Коми Республикаса нимӧдана уджалысь, чужан коми кыв учебникъяс гижысь, жюриӧн веськӧдлысьӧс вежысь Валентина Михайловна Грабежова. Этнокультурнӧй образование сӧвмӧдан лабораторияын уджалысь, ичӧт класса велӧдчысьяслы чужан коми кыв учебникъяс гижысь, педагогика наукаяс кандидат Эльвира Ивановна Полякова. Коми наука шӧринса литературоведение секторын уджалысь, филология наукаяс кандидат Лидия Егоровна Сурнина. Иван Алексеевич Куратов нима Сыктывкарса гуманитарно-педагогическӧй колледжын филология дисциплинаяс велӧдысь Надежда Николаевна Морозова. Школаӧдзсӧ велӧдӧмын национальнӧй мытшӧдъяс туялан лабораторияӧн веськӧдлысь, педагогика наукаяс кандидат Зоя Васильевна Остапова. Сыктывкарса канму университет бердса педагогика да психология институтӧн веськӧдлысь, педагогика наукаяс кандидат Светлана Николаевна Терентьева. Коми Республикаса национальнӧй библиотекаса ас му туялан да национальнӧй литература отделӧн веськӧдлысь Анна Валерьевна Коснырева. Кыдзи и воддза воясӧ, конкурсантъясӧс кутасны донъявны кольӧм вося «Коми велӧдысь» конкурсын вермысьяс. Тайӧ Выльгорт сиктса медводдза номера школаын коми кыв велӧдысь Мария Валерьевна Коснырева да 2017-ӧд вося «Коми велӧдысь» конкурсын вермысь, Выльгортса кӧкъямысӧд номера детсадйысь музыкальнӧй руководитель Елена Михайловна Бутарина. Конкурс восьтас Коми АССР-са нимӧдана велӧдысь, жюриӧн веськӧдлысь Кузьбожева Мария Вячеславовна. Дона муса коми кыв да литература велӧдысьяс, дона гӧсьтъяс, а сідзжӧ найӧ, кодъяс локтінныд, медым отсавны вермыны, сьӧн лоны тіян школаса конкурсантъяслы. Ставныдлы жюрисянь пӧсь чолӧм, кыдзи висьталіс нин Наталья Владимировна, мы, жюри, в волнительном предвкушении. Это действительно так. И в дополнение к тому, что вы сказали, вдохновляющие слова в адрес всех участников конкурса, повторю то, что говорила и в прошлом году. Вот если конкурс «Учитель года» отличается чем от конкурса «Коми велӧдысь», учитель родного языка? Если в конкурсе «Учитель года» нет необходимости защищать и доказывать сам предмет, победит, не победит учитель физики, физика как предмет, как наука от этого не пострадает. А вот предмет, который представлен нашими конкурсантами, коми язык, коми литература, чтение на коми языке, очень нуждается в такой поддержке через этот профессиональный конкурс. Сам язык нуждается. И в этом огромное значение нашего конкурса. Но мы, жюри миян дась, ышӧдана, бурсиӧм кывъяс корӧма йӧзлысь, ыджыд, пыдди пуктана йӧзлысь кывзім, конкурсантъяслӧн синныс ставныслӧн дзирдалӧ, сідзкӧ, миянлысь конкурс позьӧ лыддьыны восьтӧмӧн. Чолӧмалам тіянӧс, пыдди пуктана велӧдысьяс, конкурслӧн паськыд туй заводитчӧмӧн. Аттьӧ искусство гимназияса йӧктысьяслы. А конкурсантъяслы ми сиам ыджыд вермӧмъяс. Та вылын конкурс восьтӧмӧн торжественнӧй юкӧныс помасис. Став бурсӧ!